халкъ яздаьд вай дика. Хьусен, Даьла духьа хьо могаш долаш вий, веце. Мегаргда, Ӏумар, мегаргда, шоай хоза гӀулакх лаца, вай дӀахо де дац, моллагӀа шу дӀаволавой. Даьла ший да. Шу хьига хьалдаьнна вай аьнна дац. Иштта, хьатӀа хьагаргда. اللهم صل على لا إله إلا الله. وسلم. الرحيم. Хазханвар Даьла, ший духьа вай бусалба динаш Ӏилман Даьлера вийха нигат даь вола нахайша. لا إله إلا الله, оаш вай яхкар, 70 эзар зикр вихи мел. Пайхамар, пайхамар дан дезал дилла салат дан мел. АстагӀфируллахӀ оалаш, Даьлера гешт дар дехара, шахӀадат дара, Къуръан аят дийша, деш мел. Дала вайна бенна мел йола. عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Даьла элча вайта сийдолча Мухьаммад пайхамара, пайхамара. Дала хьалхе дехьа Дала, Даьла везан рузкъа юртбехаш, кичи хеди ва хьажийна бала. Даьла элчан устаза хьажийна карвар вай бусалба динаш Ӏилберда, къадолча хӀаман тӀехьа Даьла Ӏилберда. Оаш мел беннараш оаха бала. Везан Даьла, мел бахьан долаш Ӏазапехь вале, Ӏазапехь веца. Ӏазапехь веце, дарже, мулке совваккха. Даьла ший шорта хин мел къахетам, элчан шафаӀат, ший устаза беркат, шоай хьотӀо Къуръан, иман, Ӏилбердиге вай Мухьаммад пайхамара умматиге кхоачаш. Дала гешт Ӏилберда дола, Дала цу тӀехьа нийса вошал яр дола. Мухьаммад. Хьадол, амма кардад ё. Ата тижа дарги. Тижа хьадол. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. آمين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين، آمين، آمين. آمين يا الله. آمين. آمين. الفاتحة. Сабар де. Ай, сабар де, деза хьадувла. Иншаллах. Да, его. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله، محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аз хинна волча Даьла ший духьа Ӏалихан Элберда Даьлера вийха нигат даь, укх гонахьа дӀаэтта. لا إله إلا الله оалаш вай яьккхача Даьла хӀанз йоккхача цӀерах баьнна маьл, пайхамара цӀена дезал дилла салотах баьнна маьл. АстагӀфируллахӀ оалаш, Даьлагара гешт дехара, шахӀадат дора, Къуръан аят дийша, беш дикача белха Дала вайна баьнна маьл йола. عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла элча вайта сийдолча волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара балар. Дала хьалхе дехьа Дала декъала йойла из ха юрта ваьхача киши хаьди ва Хьажийна балар. Даьла элчана устаза Хьажийна кара вола Ӏалихана Элберда къаделча хӀаман къинтӀера доагӀаш Даьла дуӀа хинна балар вай. Везан Даьла, Ӏазапех бале, Ӏазапех эца, Ӏазапех беце, дарже, мулке совбаьхе, хьай шорта хинна болча къахетама тӀасале, хьай ялсмале ахло бехьа хьая. Дала гешт арадаь дола, тӀехьа дола долаш вайна дола. آمين يا الله. Я Ӏалихан, тха йиша ва вар яьлла. Ший дегӀа хоза гӀулакх долаш, дегӀа эздел долаш, делан долаш, яхь йолаш, дика нах ца долаш. Ший воккха хинна, хоза саг йоалаяь, хоза Ӏобеца, хоза ший дегӀа ва догӀа дегӀа хинна. Нахал вахана, ший даь а вахана, хоза хинна. Даьла ахьа дӀа ца бу яр. Яр ва алсам цӀа ам яри. ХӀанз Абу ГӀаза ден тховар дӀавелла хьадаьхкад тхо усе. ХӀанз Ахьмад ва мис. Вай къаман виъ саг дӀавалла дӀа, доккха, мацус хӀама яр. Хьаде Даьла хила миди, ара миди, вари ши мас, вас хана хӀама хуличу. Къаман Даьла, Даьла ва. Массо а ша догӀа. Даьла элча устаз гӀайсал. Иштта Ӏалихан вар, бахьан долаш, баьхкан вар, АллахӀ Дала шер духьа лору. Дала диканца декхам бойтар. Иштта валар нисбе дакъа дигахь ди, вай маьӀ-маьӀна даллаш нисбе дакъа ди. Дала гешт дойла хана, Дала реза хилва, Дала ял бойтар, Дала диканца декхам бойтар. Дика, дика даьнна саг вар, дика дика, эздел долаш, гӀулакх долаш, мискъал долаш. Ӏадам сез дика саг вар шоана. Укхун сез саг, эздел чӀоагӀа дика саг вар, дувца къамаьл дола дика зӀамсаг вар. Са усташи воӀ вар из. Аса яхаш, хьалкхе, са устан хьалкхе, зӀамига волча хана кеттар. Хьалкхе, саг яр, ахи. Тхона дай, зама хьачарваьлча вай гур, хаза ма хазий, цун правнук вар. Табрик зама, зама. Цун правнук вар. Из дукха хьажа, хьаьша вар, бац, тхона орден хьабаьхкар. Тхона даь-воша, даь-воша ма дий, вай хьабаьхкар. Саг вар из, вокх саг вар из, чӀоагӀа дика саг вар из. Дика саг вар из. Массане къинтӀера довлар дийкъа. Я Ӏалихан, тха найц вар ер. Хьо ара ер волча нийсвенна со. Дунен вар ер са хьайоаккхаш. Аз хьона эсала оацаш, дегӀал долаш. Хоза волча ший дегӀаца долаш. Хоза гаргало иллаш. Дика дӀашакхана вар ер. Дала къахетам болба хьа. Дала ший духьа долда, Дала Лоха ма ва, лоха, йистхила оттий, герга дуй. Ма гешт долда. Е Ӏалихан, ма ва Альберт. Е Альберт къаьстта. Ибан чӀоагӀа тӀем бар. Ховший, ца ховший. Хьо ахин варе, хьо цӀа вале, йистхила дӀаволаш варе. Дала дар ва, марха дар ва. Хьача, гӀулакх дар ва. Ший ма гара, хоза гӀулакхаш доккхаш вале. Дика хилар, ший даьна юхе хилар, цо хьахьокхе дика хилар. ХӀана аьлча шоашта хьанал шоашта болх баь, тӀабоагӀаш хиннаб из наькъа. Нийсъенна из авари. Даьла, Даьла, чу ши устаз, Даьла, Хорошо, машаллахӀ. Дала дехар долда массане. Даьла элча устаз раьза хилва. Ер дӀаболх моттиг СурхотӀе.